Put your hands up in the air! Ej, albo nie, albo do miasta, bo tam też jest broń. Dobra, czulamy do miasta. Everybody pomarańczcie, patrzcie jak Jonago tańczcie. 101st Airborne, reporting for duty. Patrzcie teraz, co będzie. Ciul wdupiony, gipko. Kajmo cię broń sam, kajmo cię oblicz to nagowa. Nie wydupc to. Nagowa, broń. Jest broń! Bier to! Łatuj kurwa! Nie są my bezbronni, są my bronni. Niezłe miejsce. W sumie spoko całkiem. Więc tu na pewno będzie... Jo, to dupcza! Czy wy to widzicie? Co jo znot? Ja, rukzak. Dobra, mamy rukzak. Patrzcie, orange backpack. Jo, to dupca, jakie nerwy. Normalnie. Ja, zaraz wydupię jak nutria z lasu i się skończy zabawa pewnie. Jestem super zaopatrzony. Westa i helmet. Patrzcie na to. To jest zajebista pozycja. Tu mnie mogą co? Mogą stąd albo stąd. Albo stamtąd. Ja tu jestem obstawiony jak głupi. Flieger. O! Bombują. Kurde, jak Peasant Valley będzie odcięte, to znaczy, że wszystkie te 31 hopków jest mniej więcej tutaj gdzieś niedaleko ode mnie. A, walą po dachu. Pętla się zaciska w ciulów 100. Nie wyobrażam sobie w ogóle pracy snajpera, że... Idą. Idzie gościu. Pierdolę. Odcinamy się! What the noob, man? What the fucking noob? Learn to fucking play the game instead of fucking camping, you fucking kid, man. Shut the fuck up, loser. Fucking noob, man. Pussy. Deal Nothing with to it, say about loser. pussy. Just deal with it. Just clear out your pussy of the sand, man. Please, okay? Nope. Jaka piczka? Zaraz mi tu wdupią bagiety. Cześć Radioactive. Też miały już M4, znaczy ARA. Kurwa, co on nie miał? Kurwa, no i tam kaj są na pewno. 10 zostało. Ja pierdolę, ale szkoda. Chuj, lecę. Ale jajca, patrzcie. Kurwa, jebio. Ja zginę przez tą przepadzitość. O kurwa, co tu nie ma? Nie, gaz! Nie, gaz! Nie, proszę! Kurwa, może wydupię. Na północ. Nie! No! Kurwa, nie! Ja skulam z góry. Ja jebę.